Heoi, kia auraki atu anō ki te kaupapa mō Hone Harawira ināianei, kei te tōtara wāhi rua ngā whakaaro o ngā kaipōti i Te Tai Tokerau e pā ana ki tō rātou māngai whare paremata me te karere hiko nāna nei i tuhi. Mai Whāngārei ki Te Rerenga Wairua, kāhore he kōrero whakaparahako i a Hone Harawira mō te tuhituhi īmēra ki a Buddy Mikaere. Engari tērā anō te tino tautoko mai te mema pāremata o Reipa o mua. E ū ana te tōrangapū Māori ki tena, ki tāna nei, ōna nei kaupapa hohonu. Ki au nei te mea tino tika mā rātou, hei haka tūhone, hei mātenga. E mārama ana Dover mō te kino o te wherawherahia o nā mahi me nā kōrero a te hunga tōrangapū. Ahakoa o ētahi ēnā e hakahē ana, e mea ana e race, ērā atu, ērā atu, ērā atu kōrero katoa, Ki au nei me ū ia ki wana kōrero nā te mea ahu mai āna nei kōrero i tana hinengaro, i tana ngākau hohonu. Pēnā ia e haka kāore nā tērā, ka kite te ao whānui, ko riro tōna nei rangatira, tino rangatiratanga, he aha te mea nui, he moni, he moni, he moni. Engari i roto anō i te matatau o Dover ki ngā whakawhiu kōrero tōrangapū, tērā pea he kōrero mahi hanariki noa ēnei. Tērā anō nā tautoko mai i a Mere Mangu. Ahakoa i tū a ia ki te whakataetae i te tūru o Te Tai Tokerau mai i a Hone, he kōrero anō wāna. Ko pai au ki te mea e hē ana ngā kōrero ki waenganui i tēnā tangata me tēnā tangata, nā rāua anō tēnā āhuatanga, horekau māku. Engari kei roto pea i ngā kaipōti i a Hone te kōrero whakamutunga. Forgot to mention that he was emailed first and then he sent the email back. And then it's just in the, one of those things that happens in the heat of the moment boss. He tangata tino kaha ia ki te awhi nga nga tangata katoa i roto i te te rohe o te Tai Tokerau, um, nga mea raruraru. I I voted for him so yeah, yeah I've I got his back. Tērā pea te waimaria o Hone Harawira ki tērā, inā i roto i te anga o Nā Raiana, mā te rohe anō hei tiaki tō tuarā. Tini Molyneux, Te Karere.